mandok hata di ulaon pangoli anak. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Tuhan i, pardenggan basa i di siala asi dohot holong ni rohana, boi hita pajumpang di ari na uli, ari na denggan di bagasan las ni roha. Di hamu amang dohot inang, dison ro do hami sian tonga-tonga ni hurianta, i ma na marsiala, naung manjalo pasu-pasu parsaripeon parbogason, i ma ianakkonta sian jolo ni Tuhan i marhite naposona. Las ma rohamu, las ma rohanta. Tatangiangkon ma ianakkonta, asa anggiat keluarga na berbahagia, keluarga na serep, na biar mida Jahowa. Di hamu amang dohot inang, dison adong do dipapungu hami songon siluanami mandapothon hamu, molo tung na otik pe on, ndang pola sipujion. Anggiat ma songon na nidok ni umpasa ma dohonon. Sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Otik so sadia pe tumpak pangurupionnami on, sai godang ma pinasuna. On pe di hamu na dua, pangoli dohot na muli, baik na pengantin. Sai dos ma rohamu mangalugahon rumah tanggamuna. Sai anggiat ma hamu keluarga sitiruon di tonga-tonga ni keluarga, tarlumobi di jolo ni Tuhan i. Asa anggiat ma nian di tonga-tonga ni keluargamuna adong holong na sian Tuhan, songon na nidok ni umpasa ma dohonon. Di ginjang marirang, di toru pambarbaran, badanmu rosa sirang, tondimu masigomgoman. Habang ma pidong siburuk, songgop tudu rame, molo adong hamu na muruk, sada ma sibaen dame. Ansimun sada holbung, pege sangkarimpang, manimbung rap tu toru, mangangkat rap tu ginjang. Asa sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, sai leleng ma hamu mangolu, sahat ma tu panggabean, jala horas-horas. Songon i ma hata na uli, hata na denggan sian hurianta. Mauliate ma.